Оҕо личность быһыытынан сайдар кэмэ уһуйааҥҥа уонна алын кылааска ааһар. Онон бу улахан суолталаах кэмҥэ иитэр-үөрэтэр үлэ күүскэ барыахтаах. Ньурба куорат уһуйаанын иитээччилэрэ уонна алын сүһүөх учууталлара итинник соруктаах күнтэн күн саҥа тэрээһиннэри ыыталлар. Ньурба куорат биир бастыҥ Светлячок уһуйааныгар оройуоннааҕы иитээччилэр уонна алын сүһүөх учууталларын күрэҕэ буолан ааста. Күрэххэ уһуйаан иитээччилэрэ уонна алын кылаас учууталлара бэйэлэрин иитэр-үөрэтэр ньымаларын көрдөрдүлэр, уопуттарын атастастылар. Биһиги бу улустааҕы үөрэх салалтатын идеятынан оруобуна дошкольнай сылга сөп түбэһиннэрэн оҕо сааһынан кынаттанан диэн конкурсу ыыта турабыт. Бу конкурс 2013 сыллаахха саҕаламмыта. Бастакы конкурсу биһиги тыа детсадтарын гар ыыппыппыт. Онтон бу икки сыл буолан бараммыт бу конкурсу куорат детсадтарыгар ыыта турабыт. Оҕолор бу күрэххэ иитээччилэригэр сүрүн көмөлөһөөччү буолаллар. Ол курдук кырачаан Рада тэрээһиҥҥэ тугу гыммытын маннык кэпсиир. Аатын кимий? Рада. Бүгүн тугунан? Занятиеҕа сылдьыбытым. Анна тугунан? Анна буллаҕына сымыаннан буллаҕына паровозунан барбыппыт. Анна? Анта ити буллаҕына өссө буллаҕына Волга ответ биэрбиппитэн укумаккын, компьютер хаҕын бырахпаккын сиргэ. Светлячок тэрээһиннэрэ итинэн бүппэттэр. Оҕону уонна төрөппүтү түмэ тардар үгүс үтүө үгэстээх уһуйаан иитээччилэрин былааннара баһаам. Өссө да ыҥыра туруохпут диэн этэллэр. Александра Варламова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.